ฝึกพูดฝึกออกเสียงจากศัพท์แสนสนุก Unit 1 Routine บทที่ 1 กิจวัตรและงานประจำ Wake up ตื่นนอน I wake up at 7 o'clock. ฉันตื่นนอนตอน7 โมง Brush my teeth. แปรงฟัน I brush my teeth every morning. ฉันแปรงฟันทุกเช้า Take a shower. อาบน้ำ He takes a shower in the bathroom. เขาอาบน้ำในห้องน้ำ Dress. แต่งตัว I can dress myself. ฉันแต่งตัวได้เอง Play. เล่น Do you want to play with me? คุณอยากเล่นกับฉันไหม Eat. กิน They are eating. พวกเขากำลังกิน Drink. ดื่ม They drink milk every day. พวกเขาดื่มนมทุกวัน Sleep. นอน They go to sleep early. พวกเขาเข้านอนแต่หัวค่ำ Clean. ทำความสะอาด We help clean the house. พวกเราช่วยกันทำความสะอาดบ้าน Wash. ล้าง I like to wash dishes after dinner. ฉันชอบล้างจานหลังอาหารเย็น Plant. ปลูก Let's go plant trees. มาปลูกต้นไม้กันเถอะ Cook. ทำอาหาร Mother is cooking in the kitchen. คุณแม่กำลังทำอาหารในครัว Sweep. กวาดบ้าน She likes to sweep. เธอชอบกวาดบ้าน Dust. ปัดฝุ่น He is dusting. เขากำลังปัดฝุ่น Unit 2 Things in the house. บทที่ 2 สิ่งของในบ้าน Roof. หลังคา My house has a red roof. บ้านของฉันหลังคาสีแดง Yard. สนามหญ้า I have a small yard at my house. ฉันมีสนามหญ้าเล็กๆที่บ้าน Fence. รั้ว My house has a small fence. บ้านของฉันมีรั้วเล็ก Window. ๆ หน้าต่าง Who opened the window? ใครเปิดหน้าต่าง Door. ประตู She is standing at the door. เธอกำลังยืนอยู่ที่ประตู
stairs บันได The stairs are in front of the house บันไดอยู่หน้าบ้าน curtain ม่าน Your curtains are lovely ผ้าม่านของคุณสวยจัง sofa โซฟา They are sitting on the sofa พวกเขากำลังนั่งอยู่บนโซฟา bed เตียงนอน This bed is very soft เตียงนอนนี้นุ่มมาก fan พัดลม Turn on the fan for me please กรุณาเปิดพัดลมให้หน่อยสิ air conditioner เครื่องปรับอากาศ The air conditioner is broken today วันนี้เครื่องปรับอากาศเสีย TV โทรทัศน์ Do you want to watch TV with us คุณอยากดูโทรทัศน์ด้วยกันกับพวกเราไหม lamp โคมไฟ He's reading by the lamp เขากำลังอ่านหนังสือข้างโคมไฟ light ไฟ Who turned off the light in the bedroom ใครปิดไฟในห้องนอน picture รูปภาพ wall ฝาผนัง The picture is on the wall รูปภาพอยู่บนฝาผนัง clock นาฬิกา The clock is on the table นาฬิกาอยู่บนโต๊ะ closet ตู้เสื้อผ้า He opened the closet เขาเปิดตู้เสื้อผ้า mirror กระจก I like looking at myself in the mirror ฉันชอบมองตัวเองในกระจก balcony ระเบียง I like to stand on the balcony ฉันชอบยืนที่ระเบียง Unit 3 Rooms in the house บทที่ 3 ห้องต่างๆในบ้าน house บ้าน I live in a big house ฉันอยู่ในบ้านหลังใหญ่ bedroom ห้องนอน Is this your bedroom ห้องนอนของเธอหรือ kitchen ห้องครัว My mom is cooking in the kitchen แม่ของฉันกำลังทำอาหารในครัว bathroom ห้องน้ำ He is taking a shower in the bathroom เขากำลังอาบน้ำในห้องน้ำ dressing room ห้องแต่งตัว Who is in the dressing room ใครอยู่ในห้องแต่งตัว dining room ห้องอาหาร
They are eating food in the dining room. พวกเขากำลังกินอาหารในห้องอาหาร Living room. ห้องนั่งเล่น Everyone is sitting in the living room. ทุกคนกำลังนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น Storeroom. ห้องเก็บของ The storeroom is very dark. ห้องเก็บของมืดมาก Reading room. ห้องอ่านหนังสือ She is sitting in the reading room. เธอกำลังนั่งอยู่ในห้องอ่านหนังสือ Attic. ห้องใต้หลังคา My house has an attic. บ้านของฉันมีห้องใต้หลังคา Unit 4. Things in the kitchen. บทที่4สิ่งของในครัว Spoon. ช้อน He serves rice with a spoon. เขาใช้ช้อนตักข้าว Fork. ซ่อม They carry spoons and forks in their hands. พวกเขาถือช้อนและซ่อมในมือ Plate. จาน There are many plates on the table. มีจานมากมายอยู่บนโต๊ะอาหาร Glass. แก้ว He is drinking water from the glass. เขากำลังดื่มน้ำในแก้ว Pan. กระทะ Stove. เตา The pan is on the stove. กระทะตั้งอยู่บนเตา Sink. อ่าง He washed his hands in the sink. เขาล้างมือในอ่าง Knife. มีด The knife is very sharp. มีดคมมาก Tablecloth. ผ้าปูโต๊ะ She's putting a tablecloth on the table. เธอกำลังปูผ้าปูโต๊ะ Table. โต๊ะ The vase is on the table. แจกันตั้งอยู่บนโต๊ะ Chair. เก้าอี้ They are sitting on the chairs. พวกเขากำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ Bowl. ชาม The corn is in the bowl. ข้าวโพดอยู่ในชาม Pot. หม้อ The water in the pot is boiling. น้ำในหม้อกำลังเดือด Ladle. ทัพพี She stirs the food with a ladle. เธอคนอาหารด้วยทัพพี Jar. ขวดโหล Cabinet. ตู้ใส่ของ The jar is in the cabinet. ขวดโหลอยู่ในตู้ใส่ของ Kettle. กาน้ำ
He carries a black kettle. เขาถือกาน้ำสีดำ Microwave. ไมโครเวฟ This is a new microwave. นี่คือไมโครเวฟอันใหม่ Fridge. ตู้เย็น There is a lot of food in the fridge. อาหารมากมายอยู่ในตู้เย็น Washing machine. เครื่องซักผ้า He puts the clothes in the washing machine. เขาใส่เสื้อลงเครื่องซักผ้า Unit 5. In the school. บทที่ 5 ในโรงเรียน School. โรงเรียน This is my school. นี่คือโรงเรียนของฉัน Flag. ธง The flag is in front of the school. ธงอยู่หน้าโรงเรียน Friend. เพื่อน I have many friends. ฉันมีเพื่อนมากมาย Playground. สนามเด็กเล่น We play at the playground. พวกเราเล่นที่สนามเด็กเล่น Sport. กีฬา I like to play sports at school. ฉันชอบเล่นกีฬาที่โรงเรียน School bus. รถโรงเรียน They are sitting in the school bus. พวกเขานั่งอยู่บนรถโรงเรียน Classroom. ห้องเรียน Our classroom is clean. ห้องเรียนของเราสะอาด Student. นักเรียน There are many students. มีนักเรียนมากมาย Blackboard. กระดานดำ He erases the blackboard. เขาลบกระดานดำ Book. หนังสือ The book is on the table. หนังสืออยู่บนโต๊ะ Bag. กระเป๋า Whose bag is this? กระเป๋าใบนี้ของใครกัน Pen. ปากกา Is this your pen? ปากกาด้ามนี้ของเธอหรือ Pencil. ดินสอ This is a black pencil. นี่คือดินสอสีดำ Test. สอบหรือข้อสอบ I took a test today. วันนี้ฉันสอบ Unit 6. In my town. บทที่ 6 ในเมืองของฉัน Town. เมือง My town is peaceful. เมืองของฉันเงียบสงบ Hospital. โรงพยาบาล The children are at the hospital.
เด็กๆอยู่ที่โรงพยาบาล Amusement park. สวนสนุก Let's go to the amusement park this weekend. วันสุดสัปดาห์นี้ไปสวนสนุกกันเถอะ Zoo. สวนสัตว์ I like to go to the zoo. ฉันชอบไปสวนสัตว์ Park. สวนสาธารณะ My grandmother likes to sit at the park. คุณย่าของฉันชอบนั่งเล่นที่สวนสาธารณะ Department store. ห้างสรรพสินค้า She likes to buy things at the department store. เธอชอบซื้อของที่ห้างสรรพสินค้า Bus stop. ป้ายหยุดรถประจำทาง We wait for the bus at the bus stop. พวกเรายืนรอรถที่ป้ายหยุดรถประจำทาง Bus. รถประจำทาง They are sitting on the bus. พวกเขากำลังนั่งอยู่บนรถประจำทาง Traffic light. สัญญาณไฟจราจร The traffic light is on the corner. สัญญาณไฟจราจรอยู่ตรงหัวมุม Sidewalk. ทางเท้า He walks on the sidewalk. เขาเดินบนทางเท้า Theater. โรงละครหรือโรงภาพยนตร์ They are at the theater. พวกเขาอยู่ในโรงละคร Restaurant. ภัตตาคาร He works at the restaurant. เขาทำงานในภัตตาคาร Car. รถยนต์ There are many cars on the street. มีรถยนต์มากมายบนถนน Crosswalk. ทางข้าม We should cross the street at the crosswalk. พวกเราควรข้ามถนนบนทางข้าม Train. รถไฟ The train stops at the train station. รถไฟจอดที่สถานีรถไฟ Plane. เครื่องบิน The plane flew back to the airport. เครื่องบินบินกลับสนามบิน Market. ตลาด I go to the market with my mother. ฉันไปตลาดกับแม่ของฉัน Unit 7. Occupations. บทที่ 7 อาชีพ Student. นักเรียน We are students. พวกเราเป็นนักเรียน Teacher. คุณครู The teacher is teaching. คุณครูกำลังสอนหนังสือ Doctor. คุณหมอ The doctor is talking with a patient. คุณหมอกำลังพูดคุยกับคนไข้ Nurse. พยาบาล My older sister is a nurse.
พี่สาวฉันเป็นพยาบาล Waiter. บริกร He's a waiter at a restaurant. เขาเป็นบริกรที่ร้านอาหาร Chef. พ่อครัว My father is a chef. พ่อของฉันเป็นพ่อครัว Magician. นักมายากล The magician is funny. นักมายากลตลกจัง Scientist. นักวิทยาศาสตร์ He is a scientist. เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ Writer. นักเขียน She is a writer. เธอเป็นนักเขียน Police. ตำรวจ Police catch a thief. ตำรวจจับขโมย Fisherman. ชาวประมง The fisherman is fishing. ชาวประมงกำลังตกปลา Vendor. แม่ค้า The vendor sells things every day. แม่ค้าขายของทุกวัน Farmer. ชาวนา The farmer is hardworking. ชาวนาทำงานหนัก Athlete. นักกีฬา My younger brother is an athlete. น้องชายฉันเป็นนักกีฬา Unit 8. Appearance. บทที่ 8 ลักษณะท่าทาง Beautiful. สวย She is very beautiful. เธอสวยมาก Handsome. หล่อ He is handsome today. วันนี้เขาดูหล่อจัง Easy going. ง่ายๆ สบาย They are easy going. ๆ พวกเขาเป็นคนง่ายๆ สบายๆ Friendly. เป็นมิตร I am friendly to everybody. ผมเป็นมิตรกับทุกคน Kind. ใจดี My teacher is kind. คุณครูของฉันใจดี Cute. น่ารัก This doll is so cute. ตุ๊กตาตัวนี้น่ารักจัง Clever. ฉลาด That girl is very clever. เด็กหญิงคนนั้นฉลาดมาก Worried. กังวล He's worried about his work. เขากังวลเรื่องงานของเขา Naughty. ซุกซน They are naughty children. พวกเขาเป็นเด็กซุกซน Lazy. ขี้เกียจ He is very lazy. เขาเป็นคนขี้เกียจมาก
boring. น่าเบื่อ Those people are boring. คนเหล่านี้น่าเบื่อ Sleepy. ง่วงนอน She looks sleepy now. เธอดูง่วงนอนแล้วตอนนี้ Unit 9 Nature บทที่ 9 ธรรมชาติ Sea. ทะเล Do you want to go to the sea tomorrow? คุณอยากจะไปทะเลวันพรุ่งนี้ไหม Beach. ชายหาด Let's go to the beach. ไปที่ชายหาดกันเถอะ Sand. ทราย The crab is on the sand. ปูอยู่บนทราย Wave. คลื่น The waves are so big. คลื่นลูกใหญ่จัง Tree. ต้นไม้ There are many trees in the jungle. ต้นไม้มากมายอยู่ในป่า Field. ทุ่งนา The fields are so wide. ทุ่งนากว้างใหญ่ Star. ดวงดาว You can see stars in the nighttime. คุณสามารถมองเห็นดวงดาวในเวลากลางคืน Waterfall. น้ำตก I want to go to the waterfall. ฉันอยากไปน้ำตก Mountain. ภูเขา I like to see big mountains. ฉันชอบดูภูเขาลูกใหญ่ๆ Moon. ดวงจันทร์ The moon is beautiful tonight. คืนนี้ดวงจันทร์สวยจัง Stream. ลำธาร This jungle has clear streams. ในป่ามีลำธารใสแจ๋ว Flower. ดอกไม้ Butterflies like flowers. ผีเสื้อชอบดอกไม้ Sunset. ดวงอาทิตย์ตกดิน Do you want to see the sunset? คุณอยากเห็นดวงอาทิตย์ตกดินไหม Cave. ถ้ำ What is in the cave? มีอะไรอยู่ในถ้ำหรือ Unit 10 Weather. บทที่ 10 ดินฟ้าอากาศ Rainy. ฝนตก Next month, rainy season begins. เดือนหน้าจะเริ่มเข้าสู่ฤดูฝน Sunny. แดดออก It's a sunny day. วันนี้แดดออก Snowy. หิมะตก It's snowy in the winter. หิมะตกในฤดูหนาว Windy. ลมแรง It's windy this evening. เย็นนี้ลมแรงจัง Cloudy. มีเมฆครึ้ม
It's a cloudy day. เป็นวันที่มีเมฆครึ้ม Cold. อากาศหนาว It's cold today. วันนี้อากาศหนาว Cool. อากาศเย็น It's so cool tonight. คืนนี้อากาศเย็นจัง Warm. อบอุ่น This room is warm. ห้องนี้อบอุ่น Hot. อากาศร้อน It's very hot in the daytime. ตอนกลางวันอากาศร้อนมาก Thunder. ฟ้าร้อง The thunder is very loud. ฟ้าร้องเสียงดังมาก Lightning. ฟ้าแลบ I'm afraid of the lightning. ฉันกลัวฟ้าแลบ Unit 11. Animals. บทที่ 11 สัตว์ Monkey. ลิง That monkey looks happy. ลิงตัวนั้นดูมีความสุข Elephant. ช้าง The elephant is big. ช้างตัวใหญ่ Giraffe. ยีราฟ This giraffe has a long neck. ยีราฟตัวนี้มีคอยาว Ostrich. นกกระจอกเทศ Is that an ostrich? นั่นนกกระจอกเทศใช่ไหม Chick. ลูกไก่ This is a small chick. นี่คือลูกไก่ตัวเล็ก Cat. ๆ แมว Mouse. หนู The cat is chasing the mouse. แมวกำลังวิ่งไล่หนู Dog. สุนัข That's a clever dog. นั่นเป็นสุนัขที่ฉลาด Pig. หมู This is a fat pig. หมูตัวนี้อ้วนมาก Bird. นก This bird's wing is pink. ปีกของนกตัวนี้มีสีชมพู Deer. กวาง Look at those deer. ดูกวางพวกนั้นสิ Zebra. ม้าลาย There are many zebras in the jungle. มีม้าลายมากมายอยู่ในป่า Penguin. นกเพนกวิน Penguins like to play music. นกเพนกวินชอบเล่นดนตรี Crab. ปู There are crabs at the seaside. มีปูอยู่ที่ชายทะเล Octopus. ปลาหมึก Octopus likes to swim. ปลาหมึกชอบว่ายน้ำ Fox. หมาป่า
The fox fell in the stream. หมาป่าตกลงไปในลำธาร Kangaroo. จิงโจ้ That kangaroo jumps far. จิงโจ้ตัวนั้นกระโดดได้ไกล Unit 12. Fruits and Vegetables. บทที่ 12 ผลไม้และผัก Watermelon. แตงโม This watermelon is very sweet. แตงโมผลนี้หวานมาก Orange. ส้ม Would you like to eat an orange? คุณอยากกินส้มไหม Coconut. มะพร้าว Are all those coconuts yours? มะพร้าวทั้งหมดนั่นของเธอหรือ Cherry. เชอร์รี่ I really want to eat cherries. ฉันอยากกินเชอร์รี่จัง Apple. แอปเปิ้ล Whose apple is this? แอปเปิ้ลของใครกัน Banana. กล้วย That monkey likes to eat bananas best. ลิงตัวนั้นชอบกินกล้วยที่สุด Grape. องุ่น Grapes are in the basket. องุ่นอยู่ในตะกร้า Vegetables. ผัก These vegetables are very fresh. ผักเหล่านี้สดมาก Onion. หัวหอม Do you like onions? คุณชอบหัวหอมไหม Tomato. มะเขือเทศ I don't like tomatoes. ฉันไม่ชอบมะเขือเทศ Chili. พริก Chilies are spicy. พริกมีรสเผ็ด Cabbage. กระหล่ำปลี I like to eat cabbage. ฉันชอบกินกระหล่ำปลี Lettuce. ผักกาดหอมหรือผักกาด Lettuce is on the plate. ผักกาดหอมอยู่ในจาน Corn. ข้าวโพด Corn is delicious. ข้าวโพดอร่อย Mushroom. เห็ด I like to eat mushrooms. ฉันชอบกินเห็ด Carrot. แครอท Carrots are orange. แครอทมีสีส้ม Cucumber. แตงกวา Do you like to eat cucumbers? คุณชอบกินแตงกวาไหม Unit 13. Food. บทที่ 13 อาหาร Breakfast. อาหารเช้า I did not eat breakfast today. วันนี้ฉันไม่ได้กินอาหารเช้า Toast. ขนมปังปิ้ง Do
Do you want to eat toast? คุณอยากกินขนมปังปิ้งไหม Cheese. เนยแข็ง Mice like to eat cheese. หนูชอบกินเนยแข็ง Fried eggs. ไข่ดาว I eat fried eggs in the morning. ฉันกินไข่ดาวตอนเช้า Sandwich. แซนด์วิช I eat sandwiches every morning. ฉันกินแซนด์วิชทุกเช้า Lunch. อาหารกลางวัน He had lunch at school. เขากินอาหารกลางวันที่โรงเรียน Noodles. บะหมี่ Let's eat hot noodles together. มากินบะหมี่ร้อนๆด้วยกันเถอะ Rice. ข้าว She ate all the rice. เธอกินข้าวจนหมด Dessert. ขนมหวาน The desserts are colorful. ขนมหวานมีหลายสีสัน Dinner. อาหารเย็น What is for dinner tonight? อาหารเย็นวันนี้คืออะไร Steak. สเต็ก Do you like steak? คุณชอบกินสเต็กไหม Soup. ซุป My mom makes delicious soup. คุณแม่ของฉันทำซุปอร่อย Ice cream. ไอศครีม The dog likes to eat ice cream. สุนัขชอบกินไอศครีม Cake. ขนมเค้ก This cake is delicious. ขนมเค้กชิ้นนี้อร่อย Unit 14. Things we wear. บทที่ 14 เครื่องแต่งกาย Student uniforms. ชุดนักเรียน They wear student uniforms. พวกเขาใส่ชุดนักเรียน Sweater. เสื้อกันหนาว We wear sweaters in the winter. พวกเราใส่เสื้อกันหนาวในฤดูหนาว T-shirt. เสื้อยืด He put his T-shirt in the basket. เขาใส่เสื้อยืดลงตะกร้า Dress. กระโปรงชุด Her dress is really beautiful. กระโปรงชุดของเธอสวยจัง Skirt. กระโปรง Your skirt is lovely. กระโปรงของคุณสวยจัง Trousers. กางเกงขายาว These trousers are too tight. กางเกงขายาวตัวนี้คับเกินไป Shorts. กางเกงขาสั้น Those boys wear shorts to swim. เด็กผู้ชายเหล่านั้นใส่กางเกงขาสั้นเล่นน้ำ
coat เสื้อคลุม He wears a big coat เขาใส่เสื้อคลุมตัวใหญ่ pajamas ชุดนอน The rabbit wears pajamas กระต่ายใส่ชุดนอน bathing suit ชุดว่ายน้ำ They wear bathing suits in the sea พวกเขาใส่ชุดว่ายน้ำลงทะเล shoe รองเท้า He put his shoes in the box เขาใส่รองเท้าในกล่อง sock ถุงเท้า These socks are old ถุงเท้าเหล่านี้เก่าจัง glove ถุงมือ These gloves are really warm ถุงมือคู่นี้อุ่นจัง hat หมวก Is this your hat นี่คือหมวกของคุณหรือ scarf ผ้าพันคอ His scarf is blue ผ้าพันคอของเขาสีฟ้า necktie เน็กไท He wears a pink necktie ผูกเน็กไทสีชมพู belt เข็มขัด His belt is so beautiful เข็มขัดของเขาสวยจัง sunglasses แว่นกันแดด He wears sunglasses เขาสวมแว่นกันแดด Unit 15 Sports บทที่ 15 กีฬา Exercise ออกกำลังกาย Let's exercise มาออกกำลังกายกันเถอะ Lift weights ยกน้ำหนัก He lifts weights every day เขายกน้ำหนักทุกวัน Jumping rope กระโดดเชือก Jumping rope makes me tired กระโดดเชือกทำให้ฉันเหนื่อย Ride the bicycle ขี่จักรยาน Dance เต้นรำ They can dance very well พวกเขาเต้นรำเก่งมาก The children are swimming เด็กๆกำลังว่ายน้ำ Fishing ตกปลา My uncle likes fishing คุณลุงของฉันชอบการตกปลา Boating พายเรือ He is boating เขากำลังพายเรือ Drive ขับรถ My father likes to drive คุณพ่อของฉันชอบขับรถ Volleyball วอลเลย์บอล We like to play volleyball พวกเราชอบเล่นวอลเลย์บอล Football ฟุตบอล
We like football. พวกเราชอบฟุตบอล Baseball. เบสบอล Are they playing baseball? พวกเขาเล่นเบสบอลกันใช่ไหม Tennis. เทนนิส I want to be a tennis player. ฉันอยากเป็นนักเทนนิส Unit 16. Our body. บทที่ 16 ร่างกายของเรา Hair. ผม His hair is black. ผมของเขาสีดำ Eye. ตา You've got big eyes. ตาของคุณโตจัง Ear. หู These are my ears. นี่คือหูของฉัน Nose. จมูก We use our nose to smell. พวกเราใช้จมูกดมกลิ่น Cheek. แก้ม My cheeks are red. แก้มของฉันสีแดง Mouth. ปาก Her mouth is red today. วันนี้ปากเธอสีแดง Neck. คอ This is my neck. นี่คือคอของฉัน Shoulder. ไหล่ This is my shoulder. นี่คือไหล่ของฉัน Arm. แขน You have strong arms. คุณมีแขนที่แข็งแรง Hand. มือ You are carrying a basket with your right hand. คุณถือตะกร้าด้วยมือขวา Fingers. นิ้ว Our hands have 10 fingers. มือของเรามี10 นิ้ว Back. หลัง Please turn your back around. กรุณาหันหลังมาหน่อย Waist. เอว Your waist is so small. เอวของคุณเล็กจัง Hip. สะโพก They move their hips left and right. พวกเขาสายสะโพกไปมาทางซ้ายและขวา Leg. ขา I hurt my leg a lot. ฉันเจ็บขามาก Knee. หัวเข่า This is his knee. นี่คือหัวเข่าของเขา Foot. เท้า He kicks the ball with his foot. เขาเตะบอลด้วยเท้า